الذين ينقضون عهد الله من بعد ميثاقه. АллахӀца бина барт и бинчул тӀаьхьа бохош болу а. ويقطعون ما أمر الله به أن يوصل. АллахӀа дӀахӀотто аьлла омра дина гергарлонаш хедош болу а. ويفسدون في الأرض. Латта тӀехь бохамаш баржош болу а. أولئك هم الخاسرون. Билггал уьш бу уьш, декъаза бевлларш. كيف تكفرون بالله. Муха ца теша шу АллахӀах? وكنتم أمواتا فأحياكم. И вац ткъа деллачуьра шу дендинарг? ثم يميتكم ثم يحييكم. Цул тӀаьхьа шуна Ӏожалла а лур ю Цо, цул тӀаьхьа юха а дендийр ду Цо шу. ثم إليه ترجعون. ТӀаккха Цуьнга духадерзор ду шу. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا. Иза латта тӀехь мел дерг шуна кхоьллинарг ву. ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات. Цул тӀаьхьа стигал кхолларна тӀе а ваьлла, ворхӀ стигал дӀахӀоттийнарг а ву Иза. وهو بكل شيء عليم. Массо а хӀуманах дерг хууш ду Цунна. وإذ قال ربك للملائكة. ХӀа, хьан Дала элира маликашка: إني جاعل في الأرض خليفة. Ас латта тӀехь халифа хӀоттош ву. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء. Цара элира: ткъа цига охьахаор ву ахь цигахь бохамаш баржо берг, цӀийш Ӏенор дерг? ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. Хьуна хастам барца тасбихь деш а, хьо вазвеш а тхо а долуш. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Цо элира: баккъала а, шуна ца хуург хаьа суна. وعلم آدم الأسماء كلها. Адамана Ӏамийра цо массо а хӀуманна цӀераш. ثم عرضهم على الملائكة. Цул тӀаьхьа уьш маликашна дӀа а гайтина, فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. Цо элира: схьайийцал суна кхеран цӀераш, нагахь шаьш дуьйцург бакъ далахь. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Жоп делира цара: тӀех цӀена ву хьо, тхуна хууш дац, ахь тхайна Ӏамийнарг бен. Баккъала а, хьо хууш верг ву, хьикматениг ву. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. Цо элира: хӀай Адам, дӀайийцал царна церан цӀераш. فلما أنبأهم بأسمائهم. Ткъа Адам церан цӀераш царна дӀайийцинчу хенахь, قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض. Цо элира: ас ца элира шуьга, стигланийн а, латтана а къайленаш хууш ву со? وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. Иштта аша къайлаха доцуш дийриг а, аша къайлаха кхоьхьург а хууш ву со. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا. ХӀа, оха маликашка аьлча: Адаман сужуд де, уьш дерриге а сужуд де дахара. إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. Цхьа иблис доцург, и ца тийгара и дан, куралла а йина, керстанах хилара иза. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Оха элира: хӀай Адам, ваха хьайна хьо а, хьан зуда а ялсаманехь. وكلا منها رغدا حيث شئتما. Шимма даа а даа цу чохь дерг, шаьшшинна ма-дезза, шаьшшинна луъ-луъучера. ولا تقربا هذه الشجرة. Амма хӀокху диттан тӀе ма гӀорта, فتكونا من الظالمين. Ткъа нагахь шу шиъ цунна тӀе гӀортахь, зуламхойх хир ду шу шиъ. فأزلهما الشيطان عنها. Ткъа цу тӀехь шайтӀано галдаьккхира и шиъ. فأخرجهما مما كانا فيه. Цигара ара а даьккхира цо и шиъ. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو. ХӀетахь оха элира: охьадисса шайна латта тӀе, вовшашна мостагӀий а долуш. ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. Латта тӀехь деха меттиг а, пайда оьцург а хир ду шуна йиллинчу хене кхаччалц.